Yitwa Budi Comedy, nayo nyene ubu twatanga gushira ibikorwa hanze. Igikorwa ca mbere cagiye ko mu kwa gatandatu. Tumaze gushira, twashobora kuguruza imbuga zose comedy. Ndafise TV iriko irarondera abantu bakina comedy, washobora kuza. Gusa twarashoboye kuronka nyene ku rushengero dusanzwe dusengerako, pasiteri kuba yari asanzwe anzi nk'inama ya comedy, yarashoboye kumbwira ati: Uzokora." Umwaka wese tubaza ati: "None gute?" Bati: "Mwebwe tubaravye nta muntu ntaragira ko mu gusinya konta." Mu busanzwe wagiye umaze kubakwa ukaba munini, n'ibindi bintu birashobora kuza vyiyongeraho nyene, kuba urazi Imana urakora ikabandanya ihezagira mu ivyo bikorwa urikora, nanjye nkaba ndi protocole. Cyane gose. Reka turamutse abantu bose, tubabwire mwiriwe canke mwaramutse vanye naho umuntu wese aherereye, ko na cane cane tutaba tuzi amasaha muriko murakurikirana ikiganiro. Ego, tugumbirane cyane bimwe vya hatari. Ego, imbere yacu dufise umuntu novuga kaje bwa mbere, umusore akiri muto cyane mubibona, ako tutavuze ko ari ku isoko, wewe niwe azobironderera abakobwa bari harya mande ziba zigiye zitandukanye. Ego, ni umwe mu bantu bavuga ati: "Kananje ngere mu bwami bwa Burundi kugira ngo ushikirize abantu akari ku mutima," ko na cyane cyane tuba tubazi tumenyeranye, ariko tukaba dushaka kubamenyekanisha namwe bwe muba mutabazi. Niyo mpamvu tuvuga ati: "Karibu cyane mu bwami bwa Burundi," kugira ngo dushobore kuyaga ibintu biba bigiye bitandukanye, na cyane cyane ko ariryo hangiro ryacu. Reka tubakire cyane mu bwami bwa Burundi. So turabashimiye cyane kuba mutwakiriye. Ni ibyishimo kuba turi ngaha. Ego, ntabwo tumenyeranye cyane, urashobora kwidondora bariko badukurikirana? So, je nkaba nitwa Kariogiro Comedy, abandi bazi ku izina rya Kibidokari. Niyo mazina niyo bafise. Kibido? Kibidokari. None iryo zina ga mutama kari rya Kidumu, zora rusanze muha mukubitanye nk'ibintu mu gihe azoba avuze ati: "Uwo muntu yitwa Kibido yongeye kako kantu kugira ngo antware izina," ni kubera iki ntibizora biteye ikibazo? So, iryo zina si je naryihaye. Oya, ni ryavuye muri comedy. Ni comedy twakinye. Yari comedy yo kuja gusabira umwana kw'ishure. Jere nari ndi umwana, nafise umuvyeyi agiye kunsabira ishure. Rero niho rero yaca avuga ati, directeur yajya aduhaye ikibanza cyamaze ati: "Twa gute?" Ngo: "Twa Kibidokari." Kwa kuri bulletin, urumva kuri bulletin nifise amanota y'indero hafi nari ndi hasi sana mu manota. Hari umunyeshuri afise 35% ibice vyose. Rero niho rero yaca directeur aca avuga ati: "Izina n'iryo muntu ni Kibido." Kweri ni Kibido kigaragara, carivaho nyene, n'ubu riravuma. Ego cyane, ndumva aho nta kibazo ngira bizotera, kubera ko yari mu bari mu muziki nawe ukabibereye muri comedy. Ego, tuba tuvuze ibintu byinshi tutarabaza, niki cyabaranze mu buto bwanyu? Jewe ibintu byaturanze ni ibintu byinshi. Twashoboye gukina umupira. Wari umupira nakina gusa nyene mbere dukina umupira ndi kw'ishuri, niho nyene kubera ko bavuga ati aho hajya bagira hajya kuja kuririmba, ngiye imbere nkaririmba. Umva, ndiko ndaririmba, abanyeshuri baguma batwenga. Gushika maze aho tuba turi muri primaire, hanyuma ngeze muri seconde, muri ECOFO. ECOFO rero niho ngiye imbere kuririmba, niga mu mwaka w'umunani. Niho message ambwira ati: "Wowe ndakuravye, wowe urafise isura z'ubukomedi." Cyane gose. Hanyuma mbere ya naho nari nsanzwe nkunda Kigingi, kumwumviriza sana. Kigingi niwe nofata nk'umu idole wanje kweli. Cyane gose. Ego, turi ngaho nyene tutaravugana byinshi cyane, kubera iki wahise mu Kigingi? Ajya uhirurawo kugira ugire umuntu mu idole, nuko aba yaragutanguriye. Kuko Kigingi nataye kumara kuva 2014, muri bya vya Primusic. Niho show nagiyemo ntwaye na grand frère, niwe yantwaye. Aremera arambwira ati: "Tugende." Ndagenda. Hanyuma Kigingi ndamubona, numviza story ziwe, nanjye ngana niho yaragitangwa nkiri muto. Ndavuga ati: "Umuntu kwera aratwenze, umuntu yantwengeje ndi umwana yaje ndatwenga ndeka." Urumva biba bitoroshe. Rero dushaka kumenya ibintu byawe wabitanguye ryari, imbere yo kuva ku ishuri bamaze kukubwira ko ufise isura z'umukomedi, byatanguye gute? Ni birebire sana. Je natanguye 2018, ntangwa nyene mu mugwi, dukina nyene mu cité. Badutumira ku rushengero, tukagenda tugakina ku rushengero. Hanyuma rero club abo twari kumwe turavugana ko dukotiza amahera, twari dutanguye gusohora utuvideo duto duto. Amahera tuyakotije, umuntu yaraturongoye acazana umugore, amahera niyo yazanyemo umugore. Akigiramo mariage. Amahera twayakotije niyo yazanyemo umugore. Umva bica birapfuye. Ca mfata n'umupetara, tuvuga ati: "Reka dukore aka équipe nyene." Turi babiri turakina gusa aho nyene muri ako ka équipe. Turonka abandi baza nawe, tuvuga ati dusohore nyene. Rero imbere tuko turakora nabo bapeti, turahura n'ibibazo sana. Urabona kuriya kuntu murepetera mu cité, twarepetera mu nzu y'umuntu. Ikintu cabomoye équipe ni kimwe. Urabona turi mu nzu imwe turiko turarepeta, kubivuga ati hasigwa action nyene, mvuga ati ni action y'inguvu. Rero si ko umwe kuryo uvuga ati umwe nasohoke hanze, yinjire akina. Harya rero yinjiye, kumba abana bari baje, bagonga umwana, acagira ikibazo, bamutwara kwa muganga. Umva byo kuza kumuvuza n'ibindi, ca bindi uri équipe kirabomotse uko nyene. Cane gose. Eh. Ego, équipe irabomotse, ndetse n'ibintu mwagiye mukora mugenda mucika intege babigiye bitandukanye. Dushaka kumenya ubu muriko mukora gute, na cane cane nk'iyo équipe, canke mwahavuye mukora iyindi équipe? Aho nyene nacena nkuhagarika gatoyi, kuba nace njya nyene mu bintu vy'ishuri, ndavuga ati biragoye, nzogaruka mu iyindi minsi. Hama ma 2022 niho nyene naca mpura n'umuntu atubwira ati kuba yaransanzwe anzi muri kuburyo avuga ati mu équipe ya mbere abakuzi. Aca araza arambwira ati: "We nabonye bakina comédie, ndafise TV iriko irarondera abantu bakina comédie, woshobora kuza?" Ca ndagenda nyene. Ca dukora n'abandi ba petit, ndatwara na petit frère, turagenda turakina. Hanyuma tunegosiye n'iyo TV, batubwira ko tugiye gukina, tugiye gukora stage y'amezi 3. Aheze co dusinya contrat. Hanyuma amezi 3 arahera, turarindira, wapi. Ya kane, wa gatanu, wa gatandatu, w'indwi, umwaka urahera. Umwaka wese tubaza ati: "None gute?" Bati: "Mwebwe tubaravye nta muntu ashika ntaragira ko mu gusinya contrat." Natwe tukabona imbuga zazo ko ziraduga, abantu bakatubaza mu statut: "None biko bigenda gute?" Bavuga ati: "Twe turacarindiriye nyene." Hanyuma tubonye umwaka wa mbere uheze n'uwa kabiri, tuvuga ati: "Reka duhagarike aha hantu, tugende kurondera ibyacu." Tuvuga ati: "Reka tuve mw'iyo TV, tugende ahandi." None tuca tugenda gukora none nabo bapeti gusa je twaravanye nabo, ufise iyindi timu yitwa Budi Comedy. Nayo nyene ubu twatanga gushira ibikorwa hanze. Igikorwa ca mbere cagiye ko mu kwa gatandatu. Tumaze gushira, twashobora kuguruza imbuga zose, Facebook na YouTube zirahari kweli. Ubu ugiye ukandika Budi Comedy, urasanga ko ibikorwa byose. Ego, muriko murakora iki muri iyo timu yanyu kugira ngo ntimuzosubire kugwa mu bibazo nk'ibyo mwaguyemo bwa mbere? Ubu aho byoroheye, nta muntu dukorera, turikorera twebwe nyene. Nitwe tuvuga ati: "Reka dukotize amahera, tukote ivyuma." Gusa twarashoboye kuronka nyene ku rushengero dusanzwe dusengerako, pasiteri kuba yari asanzwe anzi nk'inama ya comédie, yarashoboye kumbwira ati: "Uzoze ndaguha ivyuma, ndafise cyber." Asanzwe afise cyber. Ndavuga ati: "Je kamera ndafise, uzo ndayiguha mukine." Kuba n'uwo mugwi waciye uvukira nyene mu rushengero, aca mbwira ati: "Uzoze ndaguhe kamera, gusa icyo mbuze ni microphone, burya micro cravate." Ndavuga ati: "Muza murakota." Rero ubu aho biri, kamera turatora ku buntu, dukota microphone yonyene, niyo tutararonka amahera yo kuzigura. Ego, dushaka kumenya ni timu muba mwaragiye hamwe mukiyumvira mugakora ibintu, kandi tubabona muri cari abantu bato. Ni cyahe kintu muriko mwakoze mwugaye nk'abajene kitazohavura kiba cyane muhava mucanamo ku rugero uko mushobora gutandukana? Ikintu twakoze nuko twese aho biryoheye dusanzwe tuva mu simwe. Twese ugize ikibazo araza akabwira ati: "Naka yagize ikibazo." Tuvuga ati: "Reka tujye kumuraba." N'uwurwaye turajya kumuraba muhira twese. Turashobora kubaka inguvu ziri hamwe, twese turi hamwe, birashobora gushoboka. Ego, muratubwiye ko hari umuntu yabizeye akababwira ati ku mpano zanyu mufise ntimwogahagarikira ngaho, ndashobora kubatiza iki n'iki na kiriya, ariko iki nacyo ntacyo mfise. Tumwite nk'umuntu ari hejuru yanyu mw'uno mwanya, kuko umuntu yemera akabaha ibikoresho nawe nyene urumva ko abashize mu kuboko. Biragoye rero, uno musi abantu barahindagurika, umuntu agizwe n'impinduka. Ejo bibaye ngombwa ko avuga ati: "Rero ndabona mwavumye, mwateye imbere, sivyo? Ndashaka rero muze munkorere." Muzovyifatamo gute mu gihe azoba aba profise mu bwo buryo? Twe kuri ico tuzonegosiya nawe, tuzovugana. Bikunda dukorane, bidakunda tuvane nawe. Gusa nk'ubu ndiko nagaragaza ko twubaka. Mu busanzwe wajya umaze kubakwa ukaba munini, n'ibindi bintu birashobora kuza vyiyongera aho nyene, kuba urazi Imana urakora ikabandanya ihezagiramwo ivyo bikorwa uriko urakora. Cane gose. Turizeye ko nko mu myaka 2 tuba dufise ivyuma vy'iwacu. Nayo ntabwo dufise nk'ubu, tuba dufise intego ko tutanga kugura microphone, tubugure. Hanyuma tumaze kubugura, tutuga imigambi yo kurondera ukone turonka tushobora kuja gutereza ama sponsor, turabe ko turonka kamera. Turizeye ko tuzoshobora kuronka aba sponsor bashobora kuduterera. Ego, uratubwiye ico kintu nibyo uba wizeye, ndetse natwe tuba tuvyizeye umwanya n'umwanya, kubera ko umuntu aguma akenera kugira ngaho kakenera ikindi kiri hejuru, gutyo gutyo umuntu ntiyuzura. Dushaka kumenya uno munsi ibi bintu vya comedy biragoye, ntibiriko birahemba. Iyo mugiye gukina bigenda gute ku bintu bijanye n'ama déplacement ndetse no gufungura k'uwo munsi? Bigenda gute mu gihe muri mu montage? Cameraman wanyu, sinzi ko ari mwebwe nyene mwikamerera, sinzi ko ari mwe mwigirira montage. Ivyo byose ni ibintu nshaka kumenya, bigenda gute kumbura abadukurikirana nkamamenye uburyo muriko murakora, na cyane cyane ko haba harimo abantu baba bashaka kubatamwo amafaranga, bamenye aho bayashira, kumbure bamenye naho bashobora kubadugiriza. Twebwe uko bigenda, tuvuze ko dukina nka video, biko ana hariho nka video ushobora kuvuga ati ijya video dushobora gukenera ifungurwa canke iki, turashobora kurondera ku bantu tugatereza, bakaduterera. Nyambura uduha 1000 turacakira, uduha 200, 500 turayakira, tugashira hamwe, ca dukoreshamo ubwo buryo. Hanyuma icyerekeranye n'umukameramani, kameramani asanzwe ari umukozi waho nyene kw'iyo cyber yo kwa pasiteri. Nawe nyene pasiteri yamutumereye aza ku buntu. Aza ku buntu, nta mahera tushobora kuronka tubahemba cyangwa gukota ivyuma. Biba Urumva, bitoroshe. Pasiteri asanzwe ari umuvyeyi, ni umuvyeyi wa bose pasiteri. Natwe ubu tumufata nk'umuvyeyi wacu. Murashobora kuvuga ati ndabona uri muri carrière kanaka, ngo ashobore kuduza, musa naho ngaho bisa naho ariwe ariko aratuduza. Mbo cyo novuga ati reka tumushimire cyane pasiteri, tumubwira ati ubwo bumwe bubandanye, kumbura urwo rukundo abereka, kumbura azobukore no ku bandi. Mvuga ati rero ni wagenda wava umundamukiriza je, kuko ntanzi, kumbura azomenya ni buke buke. Ndamuha karibu, nzonamuha wenda ninkiya kino kiganiro ayirabe. Cyane gose. Asanzwe we nyene akunda ibintu nyene nk'ibi, arakunda abajene bafise talent ko bakeneye gutera imbere, arabakunda sana. Ego, tuba tuvuze comedy, tukavuga n'ibindi bintu bigiye bitandukanye, ariko ukatubwira pasiteri, ukatubwira n'urushengero. Mu rusengero muba mujejwe iki? Muri abaririmbyi, muri aba vice pasiteri, sinzi ko babyitwa ku bantu basenga, wotubwira. Je nka je mu mugwi wacu, urabona ko navuga ko wavuki twatanguye mu rushengero. Usanga mu rushengero twatanguye dukina live mu rushengero. Tujya tukino two mu rusengero. Tugakina Two kuryohera abakristo. Habaye ibikorane, niho rero mu busanzwe mwaho dukinana bashika kuri batatu, bane na bo ni nka bose kiretse babiri n'abarimvyi yo mu rwo rushengero. Hanyuma uwundi nawe dukinana si umuririmbyi gusa, basanzwe ari sonorisateur mu rushengero. Nanjye nkaba ndi protocole. Cyane gose. Reka tugushimire cyane, dushimire abakora dukurikirana mpande zine z'isi, dushimire abapasiteri bose aho bari hose, dushimire abakuru b'amashengero biyumvira ku ba artiste baba bagiye batandukanye, bakavuga ati reka twiyegereze bano bana, reka dukuze impano zabo. Ico ni igikorwa ciza kandi Imana izobahembera. Tubabwira ati igihe kimwe tuzoza muduhe ikiganiro tumenye izo mbaraga iyo muzikura, namba muzikura hejuru, namba muzikura hasi, byose tubimenye, ko na cyane cyane tuba dushaka intahe zanyu kugira ngo dutererane ivyumviro hirya no hino, ko natwe turakeneye abaduterera ivyumviro, turakeneye abantu bavuga amajambo aruhura imitima, na cyane cyane ko tuzava turondera n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana ca turacisha ngaho kugira ngo abantu bakire. Ego, reka dushimire abari hirya no hino, abari mu mpande zine z'isi, dushimire équipe diaspora aho muri hose mubahwe, dushimire abarundi bari mu Burundi, dushimire abarundi bari mu bihugu bibanyi, dushimire n'abantu bavukiye mu ivyo bihugu nyene. Imana ikomeze kubahezagira. Namwe turashimire kuba mwahevye déplacement, mugafata akanya kanyu mukaza kubana nacu. Nibaze nitongera kubakenera ko muzotwitaba. So twe dusanzwe turi tayari, turi ready, n'ejo ugomba uvuga tugaruka. Cyane gose. Sinshobora kuza n'ubukurikirana sinzi ko bizokunda nzanye bende abashika batatu kuri bane, dushobora gukora akaganiro nyene turi twese ngaha. Karibu, karibu cyane. Ni navyo biba biryoshe. Ego. Jewe ndakunda abantu, nico gituma nkunda kuvuga ati ata abantu nta buzima. Niko bimeze. Ego. Mu gifaransa niho bavuga. Union fait la force. Cyane gose. Reka tubashimire cyane. Murakoze. Hama ico nobasaba nk'abakunzi ba Al Burundi, tubasaba ko mushobora gushikira ibiganiro nk'ibi, ushobore kuduga. Murabona ko tukiri hasi. Ndibaza kugira tuduge tuduzwa n'abantu, namwebwe nyene abafana. Hatabaye bw'abafana twene tobana. Tubasaba mugende ni kuri page ya Facebook, YouTube, mwandike Budi Comedy, mugire j'aime, subscribe na comment. Ni kuri Al Burundi hose. Byose n'umuryango umwe, Ndaza n'umuryango. kubaha link yanyu, ndayishire muri commentaire kugira ngo baze kwinjira byoroshe muri YouTube yanyu. Aho nabyo byaba byo sawa, byaba byo sawa. Yego, turashimiye cyane. Murakoze cyane.